fatalo fatu ma fafelo yatu ile tato ekalesia tato tuma matina matua ile ngata idea au telvo fa perfo yalo ma fanau fayo na te maua ya le noa e tato te mafuta ma tato te fatasia ile ngata idea ya tapo ia ile tua olo muli mai ia lo faanga o tato ekalesia mai Samoa Amerika Samoa ile ngata foilea o polo ia masavai ile tato ekalesia nei Southside ile ngata leo te koma fia lava ia le mafaufau ile taltano atu i tangata i Samoa ma faso mai fo ia o lato ngona faftai ile tua ona o tato manuenga nei ele ngata o tala ape ia e mole mawina e tangata ai mese lava o luma o le ala ata ia o lo whapenau na to te le lava ia ila to o lo mole mawina ma mata mai ai ia ile mata mo fio tato saulinga i lea sapati mo lea sapati ele ngata o le tato saulinga ua vaiatu melea ia e whaau atua ia lo whaanga ia o tato kanisia ia mo i tātou umalama niso i tātou e whasili mai o tātou tangata ia na whapea atu ia o lo mātou o lotu ma mafuta ia e pe e te i fo lea ma whawhau o na sale ma whawhau wina o lo titono o le ngaluenga ma le kalesia ia pe ta iane ia o lo moni mau atu ia o lo iai titono o le kalesia ma tātou ngalue whatasiai melea ia te whawhelo iatu i le tātou e kalesia i le nei sapati i le tua whamanuia i la upu i le nei tae au. Fwai mai upu le rie tau tala i le ngutu, a walapa ni ia te au. Ai atu mawantu ia te oe le biinga whaafitai. Fia whautuina ia le whasoa o le nei sapati e se au tū whapenei o le Malamalama ua Avea ma mea Pogisa. O le Malamalama ua Avea ma mea Pogisa. A whai na toi tu ilunga ia le tātou mau au tu fa mole a mosoro na ta ko lima a no fa u pues na ban fa taktaka ia ia na tu fa to wina fa mole ta lo fa ia te o to o e mana na o ile aso o yova se a e no na na ia te o to o le aso o yova o le po liulia ai le o le Malamalama o le fasili ma fai o le fasili ki ai o le a le aso o Iova e whape i fo linga o le aso o Iova le a e tala noa mai ai ia le profeta o Amosa o ani o na fo linga va aia ai o le aso mea o le amo fai o na tupu i le aso o Iova le a fai wha mtalaina ma tue sueina atili the day of the Lord is also known as God's Judgment Day. O le aso o le tua pe a fai o le sueina e tutusa lea ma le aso o le whamasinonga a le tua. Rona winga pe a fai o whaitawina ia le tātou mau e ma fai o no whape atu. Tā lopa ia te o to e mana nao i le whamasinonga a le tua. Se a elo na wā ia te o to. O le aso o Yehova po le whamasinonga a le tua o le pouri uli lea a le o le Malamalama. Lea whai tātou te o tua e sa ili le se sio mama o le whamatalanga ma le mafuanga na tusi ai whamatalanga nei i le matau polimo le tusi o Amosa. Tātou te maua i le matau polua whamatalanga whapenei i whaiupue wha. O Amosa o lea e whaia lana ngaluenga o le launga matalai ma whaia le whiau nā patai i tangata Israel. Tangata o le tua, tangata o tōwhia ina whapitoa maua whiriwhiria. O le whiau la ai o Amosa. E le o launga mo tangata i whafuatu o Israel po whafuatu o le ekalesia whalata mai. O la unga ma le whiau a Amosa, o lo la unga i to tonu o le ekalesia. E te mawaina i le matau pulua le tusi o Amosa whamtalanga whapene whi upe wha.
o loo whapea mai Jehova, e tolu a sala ayuta, e whafoi o te le liu ese ai lana sala, awana la tau la fuai le tu la fono a Jehova, e le i tausi foi e i la tau ana polo inga, ua whaasa se ina i la tau, ia la tau mea pepelo, sana nau atu i ai o la tau tamaa. O lea lava e la uma a mosa i tangata o le kalesia po tangata lava o Israelu. Mata upo e tolu pe te maitawina le whai upo e ua whai mai whamtalanga a le tua. Ua nao o tau lava, ua o wiloa i a inga uma o le lalolangi. O le mea lea o te whaasalaina ai o tau, ona o a o tau wanga sala uma. Pamaile tua, le aino Israel ue, e tele isi aino le lalolangi, ai wana o tau ua o Filipilia. I have chosen you. Pamaile man whaatalanga le tua, o le melea, o te whaasala ina ai o tau, ona o a o tau angasala. O lea la, e tau tala pe la uma a mosa i to tonu lava o tangata o le tua, ai a whaalatalata mai o le whiaua a mosa mo i tatou, e le mo le lalolangi, ai mo tangata o le kalesia i le taimile nei. Te maitawina le whai upe mata upe wha, whamai le whai upe lua, ua tau tole li o Jehova i lona pa ia, whauta, e o mai le aso i a tau tau, na te ave se ina i o tau i mātau, na ia o tau whanau i mātau, ma o tau whanau i mātau i a. Ono lato ola i le sala, ma o lato roto, e le fiaru ese mai o langa sala, fa mai whamtalanga a le atua, ua o tau tō o te whaasala ina o tau, ma o tau whanau. Fa mai lato te whaamawina i mātau i a. Te mawina le matau koe lima, ma mai le whamtalanga le whai upoe ono, ia o tau sa ili ia Jehova, tau te roma ai. Ina nei o atu ia tau tau, e peise afi i le ainga o Iosefa. Ma wha umatia ai, e le ai fo i se tasi i peteli, na te tinea. E wha ata ma wha iloa mai ia te tātou. Tangata tonu lava ia la umana iai a mosa o tangata lava o le tua. O tangata ua lātou le filifili e sa ili le tua malana ami o tonu. Alo manatu e whaino lātou lava loto. O whamasinonga la le tua ma le aso le tua le whai mai e whamtalanga e mau. E lua mea te tele e tupu ai mai maua mai ai. Mo mua whamai le whamtalanga o le aso o Jehova, o le whaao ina mai lea o le toa sa o Jehova, i e le loa le tua, o e le usi tai i a te ia. E lua maenga o tangata, e a fia i whamasinonga le whamai, o e le loa le tua, po i lato te le i la loa ma silafia le tua, lona lua whamai le whamtalanga, o e le usi tai, o lona winga, o le tangata e loa le tua, ai le usi tai. Whamai ma le whamtalanga, e whaao ina ai e le tua i tangata ia. Lana whaamasinonga, whamtalanga whaalinga e ono, whai pusuma pitu whai mai, awa o mai le aso tele o lona toa sa, o ai foi se na te mawhai ona tuatu. Mea na lua e maua pe tupu i aso o Jehova, po le aso le whamsinonga, po le tosa o Jehova whai mai. O se aso e tuli matai i ai e alofa whaamaoni i le tua. Rono winga mo mua o le aso o Jehova i ai whamasinonga, o le tosa o le tua i tangata e le iloa le tua, ma tangata lato te iloa le tua ai le usitai. Lona lua o le aso o le tua, po le aso rana whamasinonga, o se aso i tuli matai ai tangata whamaoni. Whalina mtau pe fitu whai kusuma leono whai mai. Lato te le fia a ai tangata pa ia tangata whamaoni o le tua. E le to e fia inu foi, e le o tia i lato i le la. Po se tasi de vela, a wau le tamai ma moe, o lo i lumo le no fuali, na te whawhanga ia te i lato. Ma tai ia te i lato, i puna o vaiola.
e solo e sea fo i le tua o loi mata uma na iola to mata o se fa moenga e tuli mata i ai tangata fa maoni mata fa tua o le tua te mai ai e si tanga me le nganga valoanga i aso muli the last day events from ele fa tala. Those who have the opportunity to hear the truth and take no pain to understand or hear the will to be it will be judged as if they had heard and rejected, because they love darkness rather than light. Pemaya pamtalanga alenganga o valwanga o ila to umba e maua le manoa la tote whaalongo ai upumoni ma mea moni mai le tua ai la tote le fia malamalama ai pemaya pamtalanga e whaamasino ina ila to whapeo le whaamasino o le tangata na te ena le tua saunga le mafuanga pa mea leona te ena tangata i le tua because they love darkness rather than light. O tangata fai mai lato te fia i le pouri ai ino i le Malamalama. Ma fuama la tato te maua le whamtalanga a mosa i lima fai mai ta lofa i ante o tō o e mana nao i le aso o Yehova. Se ale ngā i ante tato. Awa o le aso Yehova o le aso le pouri uli lea ai le o le Malamalama o le fisili ai se awa le liua e a mosa le aso fia le aso le whamisinonga a le tua e Avea ma aso whaanonoa ai se awa whema i a mosa e pauliulingia le aso Yehova o le mea sa tuli matai ai le toa tele o tangata whamai e whamatalanga. The day of the Lord was supposed to be a day of victory. O le aso o le tua, o le aso sa tatao Lavea, o se aso le malo. A day when God will vindicate his people. O se aso sa tatao na tuatu le tua, ma'aumo na tangata, matali atu yo la tofili pete yane. Whemai amosa, o se aso po uliulingia. O se aso ele ai se malamalama, o se aso e matuato asai le awe whema iai a mosa o le aso lea tātou te tuli matai ai o se aso whaanoa noa tele. Why? Because Israel has misunderstood the nature of God's holiness. Wa mafua o whema iai a mosa o le aso le tua po le aso o le whamasinonga a le tua o se aso Pogisa. They misunderstood the nature of God's holiness. Ole misi tangata Israelu, tangata lama ole tua, le paia ma le mamanu ole tua. They thought covenant, privilege, carried covenant, blessing. Ora manatu tangata Israel, ole Avea yo la toma tangata, no si fea ngai maletua, ole oko meti lea, ona la toma wa fa manuianga aletua. Ora la toma manatu wa fa seina, wa lava le Avea tangata Israel, e mauti no ai, le yai le ola e fa bau. Manatu tangata Israel, ono ia tona tupunga mai a Abrahamo, e si letu na te leo la toa manoa, e ao ai le langi maleo le whaavau, nai lo isi lava tangata. Whamai no male whaamtalanga, a amosa le perfecta mai a whatani e Israel. E whapepea na tona nau, i le aso le whamusinonga a le tua, a le o tutusa la o towola, ma le mea manao ia le tua. O le mafuanga le whamea whamtalanga a mosa. O le aso le to te mawhauwhau iai. E le o se aso matanofie. Ai se a. A whai le o se tai le tangata Israelu i le tua. E le o se aso le lei moia. Le ama o le manatu tangata Israelu.
ua lava le leo ia tō tangata o le osi ngā whea ngainga a le tua, e sauwhanga hai le langi. Ai pule i nā tō i le o langa, ma le soifuanga e soifua maolai. Ma fuono tō tā mai le tua, ia Israelu fa mai le whamtalanga. They appended justice and righteousness. Wala tō tū la foina, le ola i le ami o tonu, ma le whaamasinonga tonu e te tauna whai i le wao tangata, ma le isi uso a tangata. Lona lua fa mai le whamtalanga, they oppress the poor. Wala tō ai mo wala mo pe ua whatinga ina tangata lima vai vai. Wa mata ona o matai tai tangata Israelu e ta puai maifo i e tua. Mai whamtalanga, they perform empty rituals. Wala tō whia sauninga mataulanga ai matua le anoa. Mo le eise winga, o lono winga, wana o le mai tangata Israelu le lotu, ai le o tō eise loto i tāpua inga i le tua. Me whai pesuma taso ni tāpua limo amosa, o le nei foi. Ua o tō soli i le mo vai vai. Mono o tō tali ko i a te ia, o taulanga seto. Ua vai mga lalo i le tangata vai vai. Sumre lua fe mai, awago o iloa o tō sala, ua matua tele. Ma o tō mio e matua leanga, o loo whasa wāile wāni tonu, ua talia se tau. Ma ua whafoi atu i e, ua mātitiva i le whaitutoa. O ngai o inga ma, mea ia na whia e le nuo le tua, na mafu aina tua saa. Le tua, pameko mtalanga lusu matasi. O ino, ua le anga ia atiago o tau tau samima. Lua suma le lua. E lui ina o tau au mai atiago tau langa mu, ma o tau langa i mea ai, o te le talia. O le tau langa whawhataia o tau manu pepeti, o te le wa ai atu iai. Lua suma tolu. Ia e ave ese ia te au le ta'alili o tau pese. O le leo malie fo i au nā peri, o te le fia whaalongo i ai. O le fasili, ai se au ino ai le tua i whai ngā taulanga, a ona lava tangata. Whai mo fie ai tai. E le o tutusa le awala e ola ai tangata o le tua, mana la tau whatinonga e ame le tua. La tau te maai o walalo le tangata mativa, ai ame le taulanga. Wa mai le whamtalanga, e info i tupua, ai pese lo tele i le manumanu, wa mai le tua, o tele fina whaalongo ia o tau pese. Mai le whamtalanga, e ele whawhitau i o tangata Israel, le temi o Amosa. Le lato whawhitau, Israel's error was presumption. O le whawhitau i o tangata Israel, ua iai le mate matenga i o lato mawhawhau. O le mate matenga i o lato mawhawhau. Ua lava le aveo i lato matangata Israel e whaasau nai. Ai ola lava e le usita i le atoa. They thought their identity as God's people guarantees blessing regardless of their actions. E manatu tangata Israelu, walava le aveo le atoma tangata Israelu tangata, na wala au whapito iai le tua. E mautino ai whamanuyanga a le tua. Fumaina man whaamtalaka Amosa, se ale au lao le aso le tua ia te oto. E mawhai ono whape atu pia whaalata mai e whaamtalanga. Le ale au le aso le tua, i le tātou ekalesia, pe a whai le tutusa la tātou tāpulanga, ma le whina ngalo o le tua. O le telo tengi tātou te tatalo mo whape atu, le tua e a whio maia. E te sila whia, o le whio mai o le tua, e au mai whatasi mana na whaamisinonga. Ma fuama na nālu whaamtalanga Amosa, le ale au ma i a te auto. Pe a whai leo o whai o na soifua, ma ola le tangata sofitu i le tapura, ma le tula fono a le tua, ko mai le fisili Amosa i a te oe la oe, se a le au ma o
o le tua ia toe. O le ale mafuanga e whanau nau ai o tātou roto, Yesu e a whio maia. Ale vai mai a Yesu e, pule ata ata. Tau te sila fia, le a iu pa i o le tua whamai whantalanga. Many Christians today long for the day of the Lord, the return of Christ, the final judgment, the establishment of God's kingdom. Tō tele o tangata kerusiano i ono pōnei, ono la tu whanau nau ta inga lea. O le aso o le tua, tuaina whio maia, Yesu, ta whio maai le whamasinonga a le tua, tuaina whatuina le malo o keriso. We sing about heaven, we pray about the kingdom. Ale tele temi, tato tele o, ola masoifua, e pe una ola o tangata o le malo o le atua. Tau tu sila fia, le kalesia a le atua, o le mafu amale na o le whiau la puta i a mosa i ate, o e mau, i le sa pati le ne. Se ale o mga o tato mo o mawhake atu, le atua e a whio maia. Ai ese le mea tato te ola. Whapei lama, o na mana o nao tangata Israelu, le atua ta whio mai la whamsinonga a le tonu, ai futupua. E leo whetaui, le mea le manao ai le tangata, ma le tapula, o le mea manao i ai le tua. Mafuanga na whaptalanga, na au mai ai le whiau la pata i a mosa whemai. He wants us longing for the day of the Lord without living in obedience is dangerous. Whafo mai le kalesia a le tua, a whaio e whanau nau i le malo le tua, a whaio e whanau nau i le whio mai o periso. Ai te le o sita i le tuspaia. O mei whamtalana, it's dangerous. O lo e ta alo i se ta alonga matuasi li atuna leama. O no tātou whanau nau lea, ina i a whio mai a Yesu e, ta whio mai atu i a toe pe o por tātou pese. A whamai whamtalanga, without living in obedience is dangerous. O le whiau na patai, o le whiau whamalosi a mosa o le tātou e kalesia, i le sapatu le nei. A whai o le whanau nau mai a toe, o e whio mai atu i o whio mai Yesu, ai te ola i le ola mai te tele, le mea manao i a Yesu. O le matuasi ni ao na leama. It's dangerous. Tumai ale whaamtalanga. A whai tātou te ola i si o langa lea, o le uputu sa o le tuspaia, o tangata wha a wholinga i tātou. Ma whaama lea o le te tu e Yesu, o le au parasaino ma le au tusiupe mai, ua peo tau o le tu mamau, e na o na teu teu o whafo e whaamata o fie, a o totonu e nao po ngaini. Aisea, lea mai ai whakoe moe o tangata asa fitu, la tato e kalesia, mo lea whio mai o periso, le whamasinonga tonu o le tua. But at the same time, kako kele usta. Kako kele o fia whalongo, i le mea lea, e whai mai ai le tua. Ma whaama mea whamtalanga kono whai mai, le a lea o mao le aso le tua i ate ai. Ai a whai tātou te ola e tātou te leo sitai, e tusa ma le tāpulaha a le tua. Whamai whamtalanga. O se aso Pogisa mo i tātou. O le manatu lea na manatu e tangata Israel. E whape umalava le manatu o le tua tele o tangata aso fitu. Te le fia tala noa e kalesia ke usiano a toa. Tangata aso fitu. Whapea na manatu tangata Israelu, o le Avea o ina tou, o whanau a amo, o tangata walauino Israelu. E mauti noa ai e whamanianga le tua malenau. E whapea umalava le manatu o tātou tangata aso fitu. Ua lava le Avea o e mau, o le tangata aso fitu. E mauti noa ai. Lo tātou nei le langi ma le ola e whamau. E whapea o tātou te manatu, ua lama lo tātou tausia o le sapati, e mauti no ai lo tātou sauwhanga ai langi. Au te fia whamanatu i atu oe, whamtalanga a mata i fitu, luos matasi whafonga le kalesia whemai.
E le sa watu, i le malo le langa. I lato uma we fai mai atia. Leli e. Me afa talanga Yesu. Na o lega te faia le fina ngalo o lo utama. Peke a sofiku, ai te le usitai le fina ngalo le tua, le se mea. O le upumoni, e le tāua le whamusinoa, e le o se a sofia pia mo tātou. Pe a whai o tātou o tangata sofiku. Ai ola ai le ola matuai. Whemai Yesu, na o le e whaia le fina ngalo. O se whea aula patai, mo la tātou e kalesia, ina nei manatu i tātou, o le Avea matangata sofitu, e mauti noa ai le langi. Wake up, le ai. E le mauti noa le langi, i loto ama i lotu. E mauti noa le langi, ina o whemai Yesu, na o le whaia, le fina ngalo, o loto maa. Ma fuanga le whaptalanga a sa seale a wā o le aso le ato te mananao ia. Le ale a wā o le aso o le tua i atu oe pe a whai e te leo usutai le tua a wā a o mai le nā aso. Whamai whaptalanga o le aso o le po uli. Mai whaptalanga like Israel, the modern church can fall into the trap of religious formalism. Whapena mau tangata Israelu, e mawhaina to ilalo whapea tātou tangata aso fitu. I le iai o le manatu lea. Ua lava, le Avea ma tangata aso fitu. E mauti noa i le langi. See, we attended service. We sing songs. We give offerings. We try not to miss any Sabbath. But do not practice justice. Do not care for the poor. Or do not live in a holy life. Eventually, Pole ale tele o le tātou te whaia mo le tua, a whaia le tutusa le soifuanga, o te ona me e soifua ai, ma le me manao i le tua, a whaia te le whaia le whina ngalo o le tua. E mai mau le aso le tua mo tātou. O le ale whina ngalo o le tua. Ale ae, tātou te lau ina le tuspa i e aso una ma sāpatua. Tau sisi polo inga a le tua. Le si mafuanga na matua tua sai le tua i ona lava tangata. Pamai walato te ena ana polo inga. Walato le talia. Walato le loa. Walato le fia langona. E le isa o alo tātou whanau nau le fio mui o Yesu. Ai le mu whai ono tātou mola. Isi o langa o sita ia Yesu. Whamai ni whamtalanga i le isa o a. Ma whamala ni whamtalanga pe teru whamai. E manatu nisi wa whatu wai mai ka riso. Ai o mea moni o loa. Whatu wai mai ina ia salamo. O le wheau a mosa, e leo se wheau mo le lalolangi, o le wheau mo tangata a sofitu. Te whea tula utala leo. O le ti masu ma. E o tato le sona le whea le taia. E loa le tai moni lama. E tu ape kupo kasi atu wa. Angona lo whanau le awi matina i ngā. Mata-mata tu no Facebook, so. E pia ni o tau sa minga mata le lo. Me ko le na una ma ye amosa. Ka ko ke mama ngao ka ko ke fio le. Ai me ko maso ma ko ba ma ko una. You are playing a very dangerous game. Amen. O mo ko le ana lava. Le na fe me ko ka na amosa. Se ale au ma ya pe o ku le ale mo fa so ma le tua le ale mo le fio ma Yesu ai vai kuma na la ko ai ma ora le fa amen le ko mo se au e ki ngasa loko o ka ko le so ma le na lo ngi taia o ka ka mo ya pe ku ko kasi o ye ku wa ma. That is a very
very dangerous game. Fafia na kalo, yes, we feel way na confia mai wale na kapolonga, but at the same time, ele ona kapol mena mga o Yesu e olai. Fa pefea na kapo expecting na Yesu e feel mai, pe ale pusa na kapo kapol. Social media o dia fekele na. Baka kuma fa pelo na fofau da sisi. Ole mea e ala monga enga yetina le fe au sa paki uma fa soa ile olanga. Hear me out. Your personal life is your own business. Okay, that's your own thing. But if your personal life influences other souls that try to make it to heaven, then that's become a problem. Ema faina fa mai ina lesi tamata le eta mo fai mo le la lesia. Le ya la se mo mele mo ya le a e pa fuka pa kinao ka to e pa fa pe. E le ya se mo le fu o le ka le se mo ko le sai ai maso ya ka to pimpini ko ni. But at the same time, yes, we are feel maya ka feel mai lo fa sino ma me tonu. When literally ele se aso le leimo oe ele se aso le leimo au te aka yo ke ona na mai o la malea na unge fa pego fa ati fa salanga na tina no everybody else o ke lo po le ala mea ngai fa fitauli na usablina. I'm only speaking from what I see on lele ba ai. If that is what you want to do, do it yourself privately. It's a big question mark. That's your own choice. But if it's in near it, or the team or tell you, ma fuanga na le fantala ka amosa se ale o le aso yo ya te tato ya fai ka ko de ora me mo o Yesu. O me yo o le fe me amos o le aso yo o le po uli le ai le Malamalama po o le takata so fitu ai ke o le olama le o le aso yo ele se aso le leimo o le aso o le tosa usa po o le takata so fitu mai no ma talanga fai puso leiba e peo le takata wa solo ese ile leona solo mai le leona agua la feta ya i male urosa pe un fale atu i le fale ma toto ai na lima i le papu pui ona utia ai le oia i le ngata le aso le tua le tosa le tua le aso na famsinonga e ke viu e ke sola e le mafai na me kale se aso piku ona fa asawina ma Yesua mau Yesua pamai famtana e ke sola me le oma e ke ko fe ko ai ma le uosa e ke sola ku lo fale me mai wa ma potsole ko sao me ko titia a me famtana ai u e mata e ke viu e ke sola po alaba o kamisama o kialia e lema faina o malu le ama o le aso o Yehova o le aso o le tosa me fantala na fala mai tato faso bata i fitu lua no sumato e to atele i lato te fai mai i atiaku i le aso le rie ma to te le profeta e a ilo mimoa Yesu e leo lo mimoa e le na makokukuli ai te moni Yesu e leo lo mimoa e le na makofai ai ma me mai tele Yesu e te lo mai me la ma to maftanga le tinale pe pese sa pakiuma e te lo sila mai o ma to le ka mo popo me ale lotu
Yesu kele mai le ma wa wa le ko ina le mo mua mai lava. Fai o tute. Yesu kele mai le ma Yesu. O te taku tino atu. Kele loe. O te le loe. Auxilia toe le kalesia le tua. E ke fia whalomo i upuia Yesu. Ei masisi. Ei masisi. Le ama wa manatu Israel. Ua lava le Avea ma tangata Israel. O tangata o le whenga. E mauti no ai le langi. O le whealfa malosi a mosa le tato i kalesia. Don't you ever think for a second that be an advantage guarantee you for heaven. Awana e manatu o le Avea o e matangata sofitu e mauti no ai le langi. Ma Yesu na o le whaia le whinangalu o roto mai. Ai no le tua o le whea whamalosi a mosa e toi whaku ma toi langa ina i roto tātou tangata. O foi nei a vies whinangalo pe a toi whafonga me le tala ua loatu e a file se roto. Ai e whaamausani ina ma whaamautino atu i a toi. This is not a game. E leo se tālonga le mea tātou le whai. O le ola e whawawau. A whai e whanau no teinga i a toi. Lea se whio mai a Yesu umana na whamasinonga. E te tau no tātou ola i le tapuna a le tua. Tau mo whai tātou te ola i le whinangalo le tua. E a whai o tātou whanau nunga lea. E tātou te le usitaki i le tua. Me wam te langa anusa. O le aso o Iowa. O le aso o le Pogisa. E leo se aso le lei mo oi. E leo se aso le lei mo oi. Whamanuia le tua le tātou kalasio le tātou. Amen. Whanau inga leo le tua o mātou tangata. Ina ia tusia o mātou moa i le tusia leona. E ele te tonunga le tua e mawhai ona solo e sea o mātou ino. Pea whai ele mawhai ona mātou manu malo i wai inga matuna naunga o le neso i whai. Whapei ona la una a mosa i a te mātou i le nesa pati. Se ale ta ua le whamasinonga la ufio i mātou te mana nao atu ai. Pea whai mātou te leona e tu solo fina. O se aso whanonoa, se aso Pogisa lea mo i mātou. Le tuai mātou kutaru i ati oi. Whamahalo i mātou pia whai o mātou le o le tu solo fina ngani. Ai tapena ina uma whatasi mātou le tuai. Ina ia mawhai o na o mai le na aso te. Wa tapena ina o mātou te. Whamanuia na le kalesia, whamanuia le tapo inga le ne sapati. Bi ia o Yesu Keriso.